Illa d aqcic d ameẓyan, ittmenṭar itetter netta d yemma-s deg iberdan. Maca, s tḥerci d lǧehd i s-ifka Rebbi, yenɣa sebɛa iwaɣezniwen s lefsa m sebɛa iqerruyen, lammi yesṭulet sselṭan. Ɣer taggara, tusa-yas-d tiyita s ansi ur yeḥṣa ara. Aɣrib bu ibelḥurat d yiwet deg tmucuha n Leqbayel n zik ifazen, d tamacahut i d-ḥekkun at zik-nni ɣef yir imawlan ɣer tarwa-nsen. Walit-tt la vidéo alma d taggara, ur s-kkatet ara tizelgi. Aɣrib bu ibelḥurat. Azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Ad d-smektiɣ kan belli tamacahut-ayini wwiɣ-tt-id deg udlis n Docteur Buɛlam Ǧuhri, imi isemma Timucuha n Leqbayel. Ad dɣa zuzreɣ-tt-id deg yiwet n la vidéo iɛeddan, d acu imir d tameslayt kan. Tura mi tella la technologie n l'intelligence artificielle, ɛawdeɣ-as-d tura s l'illustration, s tewlafin, s ttṣawra i tettwalim akka, ssarameɣ ad wen-teɛjeb, taẓuri yelhan. Aɣrib bu ibelḥurat. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d wid n zik ɣef yiwen wergaz akked tmeṭṭut-is, acḥal iseggasen aya mi zewjen, ǧǧan-d sebɛa tarwa, d lwacul. D acu kan, ɣer taggara-nni ur d-mmezgen ara, dima d lehmum d lexṣum ur ttemsefhamen ara. Armi d yiwen wass ɛezmen-d ad msebṭun, gran tisɣar i wakken ara ferqen wagar-asen awnes akked waddaynin. Ad d-nesmekti kan widak i ɣ-d-iseqsayen d acu d addaynin. Addaynin d anda ttinin iɣersiwen neɣ lmal deg yexxamen n Leqbayel n zik-nni, nni ssqef-is terna-d fell-as taɛrict neɣ llan wik i s-iqqaren ssedda. Ihi tasɣart-nni tessufeɣ-d awnes n wexxam-nni i wergaz, ma d tameṭṭut-nni iṣaḥ-as-d waddaynin. Mela d sebɛa tarwa-nni-nsen, imzeg-d wawal imawlan-nsen i wakken ara hen-ǧǧen ad xtiren iman-nsen d menhu ara ddun. Win yebɣan ad iddu d baba-s, win yebɣan ad iddu d yemma-s. Setta deg lwacul-nni tuɣ meqqrit acemma ssnen, mebla akukri ddan ɣer tama n baba-tsen. Iggra-d umeẓyan deg-sen, amaẓuẓ-nni, iḥrured iddukel ɣer tama n yemma-s, imi mazal-it meẓẓiy ur izmir ad iṣber fell-as. Tger ɣur-s terfed-it-id, teddem-it-id ɣer waddaynin, kemmlen imir beṭṭun-tt i jji wexxam. Ayen akk i d-ijmeɛ deg useggas-nni deg lɛula wučči, bḍan-tt d sin imuren, win yeddem amur-is netta akked setta warraw-is, tin daɣen s umur-is nettat akked mmi-s, tessaweḍ-it ɣer waddaynin. Qqimen din deg sin did-sen zedɣen deg waddaynin, tetten deg-s lammi d ayen tekfa tfuk, i sen-d-igran imiren anagar ccer d laẓ. Deg tama nniḍen, argaz-is akked setta warraw-is ttidiren deg lxir d lehna, anezgum ur yelli fell-asen. Argaz-nni ixeddem ittawi-d, arraw-is zemren iman-nsen daɣen ttɛebbin-d. Ma d tameṭṭut-nni meskint tmuqel akka ula akka, ur tufi tifra, siwa ma la teddem taɛekkazt tḍelleɛ terra-tt i tuttra. Dɣa akken i yella lḥal, teddem-d kra wayen ɛzizen fell-as d icruren d ddheb uɛelleq-is, teffeɣ teǧǧa axxam-is. Dɣa tetteddu imir ɣef tmura, tettbeddid ɣef tewwura, tessutur aɣrum i nettat d mmi-s. Teddun, teddun imir tamurt tettak-ihen i tayeḍ, anida hen-d-yufa yiḍ ad nsen, ama deg uxxam neɣ deg berra neɣ deg lǧameɛ, anda yufan ad ṭṭsen. Akken, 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 lammi d yiwen wass, aɣrib akked yemma-s, mi drus ad kecmen yiwet n taddart, ufan deg ubrid-nsen yiwen n yifri neɣ lɣar, inǧer akken iwata amzun d axxam, iɛjeb-asen, zedɣen deg-s imir. Dɣa laẓ ixdem deg-sen axeṣṣar, feḥmen-ten-tt ileḥlaḥen d rrbiɛ n udrar d uzaɣar. Tekker yemma-s n uɣrib, teddem-d imeqyasen-is n ddheb, tefka-yas-ten i mmi-s, tenna-yas: "Ruḥ a mmi ɣer ssuq n taddart-ihinna, tezzenzeḍ-ten. Taɣeḍ-aɣ-d s yedrimen-nsen kra n tijja ara nečč. Dɣa aksum, acḥal aya ur yekcim aɛebbuḍ-nsen." Mmi-s aɣrib iṭṭef imir imeqyasen-nni, iṣubb ɣer taddart-nni s-tesken akken yemma-s i d-izgan zdat tmennaḍt n anda ttilin. Almi drus kan ad yaweḍ ɣer taddart-nni s-temla yemma-s, imlal d yiwen wergaz iteddu-d f uɛudiw, ajenwi ɣezzifen deg ufus-is, sin ibelḥurat annect-ilaten ṭṭafaren-d deffir-s. Dɣa iteddu yes-sen ɣer ṣṣyada. Iban urgaz-ay d amerkanti, mačči kan akka menwala. Aɣrib iḥbes-it-id, issuter deg-s ma ad yaɣ imeqyasen-ayi n ddheb. Argaz-nni iḥbes-d ɣur-s, ismuqul deg-s, iqqim yewhem. Aqcic d ameẓyan iteddu deg ubrid iman-is, imeqyasen n ddheb deg ufus-is. Iɛedda iseqsa-t, inna-yas: "Wa k-ilan ay aqcic a mmi? S ansa d-tusiḍ, anda tettedduḍ akka deg ubrid iman-ik?" Yemla-yas-d imir uɣrib tadyant-is netta akked yemma-s, iḥka-yas-d d acu i sɛeddan deg wasmi ǧǧan axxam baba-s. Argaz-nni imir mi d-isla igzem tasa-s. Imir imir iṣubb-d f uɛudiw-is, inna-yas: "Ha-t-ay uɛudiw-a, ad k-d-rnuɣ sin ibelḥurat-ihin d ujenwi-yi, ad k-ten-zzenzeɣ s imeqyasen-ayi n ddheb. Aɛudiw-a ad trekbemt ad tgezmemt s-yes timura, ibelḥurat-ihin ad wen-ttṣeyyiḍen d acu ara teččem alma d asmi ara timɣureḍ tzemreḍ i yiman-ik, imir ad tṣeyyideḍ s ufus-ik s ujenwi-yi." Aɣrib ɣas akken d ameẓyan, issexdem taqerruyt-is, ixemmem, ixemmem, imuqel, yufa ṛṛay n urgaz-a igerrez, iwenneɛ. Inna-yas: "Ihi atan qebleɣ, d awal-ik." Isɣa fell-as imir ibelḥurat-nni d ujenwi-nni d uɛudiw-nni. Yerna-yas-d urgaz-nni kra iḥutiwen tuɣ iṣeyyaḍen deg wasif, inna-yas: "Ax, ad teččem ass-agi." Yuɣal-d imir ɣer yemma-s, tefreḥ s yis nezzeh mačči drus. Tewhem s wayen i d-yewwi s imeqyasen-nni, ur tenwi ara akk akken. Tessew-d iḥitawen-nni, ččan imensi ṛwan, ɣlin-asen-tt imir s yiḍes, acḥal aya ur ṛwin am ass-nni. Armi d azekka-yan unag deg tfarut-nni, akken kan i tt-tdekkel neɣ i d-tuki yemma-s uɣrib, tufa-d yiwen deg ibelḥurat-nni yewwi-d deg mmi-s awtul. Iruḥ-d ssihin, ssihin almi d mmi-s aɣrib, issers-as-t-id zdat-s. Imir kan i tewwi s lexber s wazal ibelḥurat-nni. Yal ass ttṣeyyiḍen-asen d acu ara ččen. Ayen ara asen-d-awin, ad as-ikemmel uqcic-nni s ujenwi ad ten-izlu. S wakka i yekfa fell-asen unezgum n wučči. Ma d aɛudiw-nni, yezmenz yis tamurt ɣer tayeḍ, tekfa fell-asen tikluṭar. Akken, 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 aṭas i ddren nuhni deg teẓgi ɣer tayeḍ, armi d-yimɣur weqcic-nni yuɣal d ilemẓi, tekker yemma-s tenna-yas: "D acu i tenniḍ a mmi, a lukan ad truḥeḍ ad ɣ-tessutreḍ f wexxam ara ɣ-isdarin deg usemmiḍ d uqebli, ad nezdeɣ ad nili gar imdanen mačči gar luḥuc akken nettili tura." Aɣrib inna-yas: "Yerbeḥ a yemma, d awal-im." Iṭṭef abrid-is imir, yessutur anda ara s-tettbin tmes. Dɣa anda tella tmes illa wemdan. Iteddu, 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 armi d ayen akken iwala-d yiwet n tfendaddurt n tmes zdat yiwen wexxam f lebɛid. Dɣa netta ur iẓri ara belli d axxam iwaɣezniwen. Mi yewweḍ ɣer ɣur-s iluɛa: "Illa wi llan zdaxel ay at wexxam?" Rran-as-d awal, iɛlem imir belli yettwazdeɣ. Iɛawed imir iluɛa. Inna-yas: "Tesnusam ay at wexxam?" Yiwen ur s-d-yerri awal, d acu kan teldi-d tewwurt. Ikcem imir, qbala yeqqim ɣef yiri n tɛerṣet, cwiṭ kan akka ffɣen-as-d iwaɣezniwen. Imuqel deg-sen iwala-hen kan yedhec. Iṭall akka wala akka ansa ara yekk ad irwel ur yufi ara. Iqqim kan akken imir iṣmek issusem ur d-irni awal. Taswiɛt kan iqerreb-d yiwen ɣer ɣur-s. Inna-yas: "Lɛeslama-k, d acu kan nekni, kra wi d-yusan ɣur-neɣ ad nemmeɣṭal yid-s. Ma nesseɣli-t ad t-nečč, ma yesseɣli-yaɣ ad aɣ-ičč." Ikker yessawel-d weɣrib yenna-yasen: "Ma tennumem akka wicqa, d acu kan ad ssutreɣ zzi-wen ur yi-tettezzim ara, ay tetteffɣem yiwen yiwen, ay tefkem lɛahd ur tettruẓem-tt ara." Rran-as-d, nnan-as: "Ma yehwa-yak akka, atan nɛuhed-ik ur k-nezzi, arma netteffeɣ-ak-d yiwen yiwen." Qqimen lammi d ayen ččan, kkren imir ad mmeɣṭalen. Tteffɣen-as-d yiwen yiwen akken i ttefran. Win ara s-d-iffɣen kan ad immeɣṭal yid-s, ad t-isseɣli weɣrib ad t-izlu. Akken ara s-d-iffeɣ daɣen wayeḍ kan, aɣrib ad iddem ad t-ifelleq ɣer lqaɛa, ad ikkes ajenwi ad t-izlu. Akken akken lammi yezla deg-sen setta, yeggra-d umeqqran deg-sen wis sebɛa. Wayi yeǧhed yezmer nezzeh, yugar akk ayetma-s. Yeffeɣ-as-d imir i weɣrib, bdan ttmeɣṭalen. Ad mmeɣṭalen, ad mmeɣṭalen, ad mmeɣṭalen, awah, yiwen ur isseɣlay wayeḍ. Alma d ccfan d tidi d ayen ɛyan, ad qqimen cwiṭ ad steɛfun, ad uɣalen ad mmeɣṭalen. Akken akken armi d ayen ɛyan, ṭṭerricen d tidiwin, ufan mi zmaren, yiwen ur iɣlib wayeḍ, ikker waɣzen inna-yas i weɣrib. Inna-yas: "Tura nekni d ayen tfuk zzey-neɣ tezmert, lameɛna ilaq yiwen zzey-neɣ ad ineɣ wayeḍ. Ihi ilaq ad nesgunfu, ad nesteɛfu, ssin akkin ad nruḥ ad nezlu yiwen ikerri, ad t-nessew, ad t-nečč i wakken ara d-nerr kra lǧehd, ad nkemmel imir imenɣi-nneɣ, ɣer taggara ilaq yiwen kan ad isseɣli wayeḍ." Yerra-yas-d weɣrib, inna-yas: "D awal-ik, d acu kan ad ak-iniɣ, eǧǧ-iyi d nekk ara t-id-issewwen." Ikker iruḥ, iǧǧa-t waɣezniw-nni, izla-d ikerri, yuza-t. Dɣa mi t-ittazu, ifeqqer tahiḍurt-nni azal n tefdent n wemdan. Dɣa mi yessers taccuyt ad issew imensi, issuget-as lemleḥ lammi t-irra d amelḥan am tjaraḥt. Armi d ayen yewwa-d imensi, ismar-d ɣer terbuyt, issers-it-id deg wawnes, iɣra-yas imir i waɣzen ad ččen. Bdan tetten, waɣzen-nni itett s lemɣawla ur t-kfin ara ifassen-is. Iɣṣeb i wakken ara iǧhed ad izmer i weɣrib-nni ad t-isseɣli, ur irri ara lwelha ɣer imensi-nni d acu i s-iɛebba d lemleḥ. Ma d aɣrib-nni yerra iman-is am akken itett kra kra kan, irni isewjed-as-d i waɣzen-nni sin yecmax ččuren d aman. Dɣa mi ara yečč waɣzen-nni alma yerwa, iččur uɛebbuḍ-is d aksum-nni amelḥan alma rɣan ijeɣdan-is, ad yazzel imir ɣer icmax-nni waman ad hen-ikubb f yimi-s. Deg teswiɛt-nni lukan ad isew ayen illan deg talurt, tettekkes ara affad-is. Dɣa akken i yella lḥal. Akken kan i ifuk yečča kra iṭebsiyen n weksum, teqqerqec taɣect-is, yerɣa uɛebbuḍ-is deg ffad. Yuzzel ssin ssin ɣer yecmax-nni waman, ikubbi-hen f yimi-s, iswa-hen f ubrid. Iqqim imir ɣer lqaɛ, isenned ɣer lḥiḍ, iṭeḥḥer uɛebbuḍ-is. Mi t-iẓra akken weɣrib, inna-yas: "Kker fell-ak tura nemmeɣṭal. D acu ula d nekk, ɣur-i yiwet n temsalt ad tt-id-ssutreɣ deg-k. Ilaq ad nemmeɣṭal sufell n thiḍurt ikerri-nni nezla akken nečča-t tura." Inna-yas waɣzen-nni: "Anda tebɣiḍ kan, din ara k-zluɣ." Ihi iruḥ weɣrib iddem-d tahidurt-nni, issers-itt deg tlemmast n wawnes, udem-nni n taḍuṭ iqleb-it ɣer lqaɛa, ma d udem-nni n wul-im aleggaɣ-nni ittecṭen irra-t d asawen ɣer yigenni. Dɣa idewwer tahidurt-nni, tamǧuxt-nni i yefla akken azal n tefdent mi yettazu, yerra-tt-id ɣer tama-s. Ira ad yessimir tifdent-is i wakken ur ittecceṭ ara, bdan imir ttemɣṭalen. Ladɣa waɣzen-nni yesɛa kra iɣallen, bernen amzun d lǧedra n ttejra. Yerra-d uɣrib netta i yelṭifen fell-as, irebbeɛ-it-id, iɛṣer-it ɣur-s, qrib i d-aqas nnefs. Ibda imir yettzentir deg uɣrib ad t-isseɣli, iḥerḥez, iḥerḥez, ur izmir ara, taswiɛt kan icceṭ yeɣli. Lxaṭer akka i d-nenna aɣrib issenta tifdent-is deg temǧuxt-nni n wul-im ur ittecceṭ ara. Mi yecceṭ waɣzen-nni kan, aɣrib issenser-d ajenwi-ines, issukk-as, izla-t. D acu kan, izgel-as kra iẓuran deg yiri-s ur ittwelleh ara. Waɣzen-nni imir yefka-d asif idammen, yettexbibiḍ deg lqaɛa gar lmut d tudert, mazal ur issufeɣ tarwiḥt. Lameɛna aɣrib ittɣil dayen teddez tebrez, yemmut. Ikker imir iddem-it-id ɣef tayet-is, iṭeyyer-it ɣer yiwet n texxamt, irna-d setta waɣzen-nni wayetma-s ɣer ɣur-s, indel-d imir fell-asen tawwurt. Inna-yas deg wul-is: "Akka tura i d-ttakeɣ aksum-nsen i yibelḥurat-iw ad hen-ččen." Dɣa isekker tawwurt-nni s tsarut, yewwi-tt did-s, iffeɣ-d imir ɣer uɛudiw-is d ibelḥurat-is, iṭṭef-d abrid-is s tuɣalin anda yeǧǧa yemma-s. Inna-yas: "Anaɣ a yemma ufiɣ-d anda ara nezdeɣ, axxam amzun d ssraya, leǧnan tibeḥyar deg-sent kra yellan d lfakya, ayen i icedha wul ad tafeḍ dinna. Ayya-d a yemma ɛzizen." Ihi ineggez irkeb f uɛudiw-is, issuli-d yemma-s, iserkeb-itt-id ɣer uɛrur-is, iṭṭef nnican abrid-is. Lḥaṣun lammi wwḍen, yemla-yas-d i yemma-s merra tireknin n wexxam-nni. Armi yewweḍ ɣer tewwurt n texxamt-nni anda i yerra akken i waɣzen-nni, yenna-yas: "Atan a yemma teẓriḍ axxam, zzi deg-s akken i m-yehwa. D acu kan ɣur-k ad teldiḍ tawwurt n wexxam-agi, ula ara kem-yawin ɣur-s." Dɣa awaɣzen-nni yezla akken d aneggaru urɛad yemmut. Mazal-it yesselqaf, ma yekka yekka i wakken ara yeṭṭef tarwiḥt, yettkerric itett deg uksum n wayetma-s, iwaɣezniwen-nni mmuten akken izla akken weɣrib. Ihi ttɛeddayen wussan, tamɣart-nni tezha deg uxxam-nni i d-yufa mmi-s. Ad tafeḍ deg uxxam tettferriḥ neɣ tessewway, neɣ deg tebḥirt tqelleɛ tetteẓẓu tessewway. Lameɛna axemmem-is yezga-d ɣef texxamt-nni kan i s-yenna akken mmi-s ɣur-k ad teldiḍ tawwurt-is. Dima testeqsay iman-is: "Iwacu akka tura i yeggumma ad ldiɣ tawwurt n texxamt-nni? Yeɛni d kra i yeffer fell-i ur yebɣi ara ad t-waliɣ? Neɣ ahat izweǧ s tuffra fell-i yeffer-itt f yemma-s? Izmer lḥal daɣen, ahat d kra igerrujen i yeffer fell-i, ur yebɣi ara ad t-ẓreɣ alma mmuteɣ teqmec tiṭ-iw." Xersum acḥal iseqsiyen i d-ikeččmen ɣer wallaɣ-is. Kra ad tɛeddi f tewwurt n texxamt-nni, ad s-tuɣal d aɣbel, ad s-iqqar wul-is ldi ad twaliḍ d acu yellan, ul nniḍen ad s-iqqar xaṭi, ula ara kem-yawin ɣur-s. Akken ara d-yuɣal mmi-s seg ṣṣyada kan, ad yerr ibelḥurat-is ɣer texxamt-nni i wakken ara ččen deg uksum iwaɣezniwen-nni yemmuten. Ma d waɣzen ameqqran i mazal akken yedder ur tetten ara deg-s, imi mazal deg-s tarwiḥt. Dɣa tamɣart-nni i Mass Weɣrib tettruḥu ɣer tala i d-izgan f imi n taddart tettagem-d aman. Tikwal tettemlal dinna d lxalat neɣ d tulawin tettmeslay did-sent. Mi yiwen wass tella akka teqqim tettmeslay yid-sent, awal ittawi-d gma-s, ag lexber lammi s-d-icceṭ wawal, tuder-asent-id taxxamt-nni ɣef wacu i tt-iweṣṣa akken mmi-s. Ɛeddant nnant-as lxalat-nni: "Ahat d zzwaǧ i yezweǧ iffer tameṭṭut-is fell-am a taɛeggunt. Ad d-wajhent dderya n tura, d kemm i t-id-irebban lammi tt-id-tessufɣeḍ d argaz tura yetteffer fell-am." Ččurent-as imir ul-is f mmi-s, skecment-as tismin d ccek. Dɣa tameṭṭut ma kecment tismin, ur teẓri d acu i txeddem, d times kan ara d-iffɣen deg-s. U times ma teffeɣ deg lkanun, d tin ara iččen at wexxam-is. Xersum teččur-d acmux-is s waman, tubba-t-id, tuɣal-d s axxam, tessers-it kan, terra nnican ɣer tewwurt n texxamt-nni. Tufa tawwurt tsekkeṛ tzem, tḥeyyel-as lammi tt-id-teldi-tt tekcem, terra aqudim kan tesla-d i kra n ṣṣut unazeɛ. Teṭṭal akka ula akka ur teẓra acemma, tuɣ tewwi-d tafat deg wallen-is, ur tessekked ara. Kra n cwiṭ kan, mi tesmeḥsis ansa d-ikka ṣṣut-nni, tufa-t yettas-d deg terkent n texxamt-nni anda tella talast. Tmuqel kan, banent-as-d imir wallen berrqent. D allen uwaɣzen-nni mazal akken yedder ur immut ara. Tin tedhec tennexṭaf, tɛedda tesseqsa-t, tenna-yas: "D acu i txeddmeḍ dayi? D acu i k-d-issawḍen ɣer da?" Awaɣzen-nni yerra-yas-d, nni-as: "Anaɣ d mmi-m i ɣ-ixedmen akka, nella deg sebɛa did-neɣ d aytmaten. Izla-yaɣ merra, mmuten wayetma-s setta, ma d nekk i ddreɣ, laxaṭer ur iẓri ara belli izgel-iyi kra iẓuran." Tɛedda tenna-yas deg wul-is: "Ihi ula d nekk i tura ufiɣ argaz umbeɛd akka yetteffer fell-i. Ad n-ẓreɣ taggara d acu i t-id-ittrajun. Wellah ar d-ffreɣ ula d nekk fell-as akka ɛad ur yesɛi ara zi laman." Tenna-yas temɣart-nni Mass Weɣrib: "Zemreɣ ad k-d-fkeɣ afus ad k-d-sellkeɣ, d acu kan ad ssutreɣ zik ay tɛahdeḍ ur yi-teččiḍ ur yi-tenɣiḍ." Yerra-yas-d waɣzen-nni, yenna-yas: "Ad kem-ɛahdeɣ ur kem-ččiɣ ur kem-nɣiɣ, anagar mmi-m, siwa ma yella ur t-ṭṭifeɣ ara ufus-iw ur s-ufiɣ ara abrid." Tefka-yas-d imir afus, tḥuder-it s kra kra, terra-t deg ukufi, tdehhen-as leǧruḥ-is s ddhan d zzit aqdim, terna tesseɛlaf-it lammi d ayen yufa iman-is yettizhur irennu, armi d ayen yezzi lǧerḥ-is, ur d-yeqqim anagar ccama n tezli-nni deg umgerḍ-is. Yuɣal imir yeqqar-as i temɣart-nni. Nni-as ihi a tameṭṭut, deg wass-a d asawen, ḍebber aqerruy-im d acu ara s-txedmeḍ i mmi-m, ad s-tesseɣliḍ tizmert-is, i wakken imir ad s-zemreɣ ad t-nɣeɣ, ad t-nekkes seg ubrid, ad nɛell axxam nekk yid-m. Tamɣart-nni imir tettxemmim amek ara s-texdem, ad s-tesseɣli tizmert-is, ttawil ur tt-id-tufi siwa ma la teggar-as kra n teḥcicin yesḍɛafen isɛulluten, tessexlaṭ-as-tent deg wučči-ines. Tebda imir txeddem akken i s-d-yenna uqerruy-is, tessexlaṭ-as tiḥcicin d iɛeqqaren deg wučči-ines. D acu kan, teggar-as drus drus kan akka, i wakken ur d-tettban ara lxedma n teḥcicin-nni d iɛeqqaren-nni deg lǧetta-s akken s lɛejlan. Mulac ad s-ifiq d kra i s-texdem. Akken akken, lammi ɛeddan kra n wagguren kan, waɣzen-nni yenna-yas i temɣart-nni: Tura ssuter deg-s a mmi ddem ṣṣaɛ n yirden. Ma la yezmer irfed-iten, susem. Ma yella ur izmir ara, ɣer-iyi-d ad d-ffɣeɣ ɣur-s ad t-nɣeɣ, ad t-ččeɣ. Yemma-s-nni imir teǧǧa ɣrib lammi d-yuɣal deg ṣṣyada, tenna-yas: Ttxil-k a mmi, rfed-iyi-d tacekkart-ayi n yirden, sali-yi-tt ɣer teɛrict, ur s-zmireɣ. Aɣrib imir yiri ɣur-s s yiwen ufus, irfed-as-tt-id. Tamɣart-nni tessusem, teẓra-t belli mazal yeǧhed, izmer. Tuɣal ɣer teḥcicin-nni-ines d iɛeqqaren-is, tettkemmil-as akken teggar-as-ten deg wučči-ines, lalmi ɛeddan daɣen kra n wussan d kra n wagguren, tɛawed daɣen tjerreb-it, tessuter deg-s ad s-iddem tacekkart deg-s ṣṣaɛ n yirden. Aɣrib daɣen yerra-as sin ifassen, yeddem-itt. D acu kan, tikkelt-a s leɛtab, s yiɣil s wamek i tt-irfed ɣef tayet-is, yessegra-d s unehhit. Dɣa aqcic-nni aɣrib, kkiɣ-awen deg wawal, yesɛa yiwet n tneggeḍt deg ucekkuɛ-is, zzig-as d zzig-a n ddheb yettirriq. D tin merra i s-d-ittaken tizemmar, yerna taɛdawt n Rebbi yemma-s-nni tuder-as-d annect-a i waɣzen-nni. Ihi mi tt-id-isteqsa waɣzen-nni f mmi-s ma yella izmer-as i tcekkart n yirden irfed-itt, tenna-yas izmer-as, meɛna s iɣil i tt-irfed issers-itt f tayet-is. Yerra-yas-d waɣzen-nni, yenna-yas: Ihi daɣ d tana tameṭṭut, ruḥ ɣer tebḥirt, ddem-d igig, sentu-t deg wakal. Ayen ara intun deg-s deg wakal, akter wayen ara d-iffɣen, teqqneḍ imir tineggeḍt-nni n ddheb ucekkuɛ n mmi-m ɣer yigig-nni s useqqen. Imi ara twaliḍ imir mmi-m ur izmir ara ad d-issenser tigigett-nni s ucekkuɛ-is, ɣer-iyi-d imir ad huddeɣ akufa-yi ad d-ffɣeɣ ɣur-s. Tameṭṭut-nni tamcumt tuɣ-as awal, teddem-d igig annect-ilat truḥ ɣer tebḥirt, teẓẓa-t deg lqaɛa, tekkat-it s ublaḍ, tesderm-it lammi yedda uzgen zzi-s neɣ ugar. Tuɣal-d imir ɣer mmi-s tebda-yas-d timcabt. Tenna-yas: Ih a mmi, ay teddewwiṛ ddunit, ttazzalen fell-aneɣ wussan, ttɛeddayen am lberq. Amzun d iḍelli, hah, i telliḍ d aqcic d ameẓyan, tturareɣ-d did-k. Tura Allah ibarek tuɣaleḍ d argaz abḥal d izem. Tecfiḍ a mmi asmi telliḍ d ameẓyan tteqqneɣ-ak taneggeḍt n ucekkuḥ-ik ɣer wayen illan ad tt-id-tesnesreḍ? Yerra-yas-d mmi-s. Nni-as: Cfiɣ a yemma, mačči d ayen ara ttuɣ. Nni-as: Ttxil-k a mmi, belha ar bɣiɣ a wi d-irran ussan-nni n temẓi. Cic, iyya tura ak-qqneɣ tineggeḍt ucekkuḥ-ik n ddheb ɣer yigig-in, ma tzemreḍ ad tt-id-tesnesreḍ am zik. Nni-as uɣrib: Zemreɣ-as ih. Teddem-d imir aseqqen, yiwen n yixef teqqen-it neɣ tcudd-it ɣer yigig-nni, ixef nnaṭnin teqqen neɣ tekmes acekkuḥ n mmi-s ɣer ɣur-s. Aɣrib imir yuta yuta, yerwa ḥerḥez amek ara d-issenser igig-nni deg wakal s ucekkuḥ-is, ur izmir ara. Mi tt-twala akken yemma-s, tuzzel imir ɣer waɣzen, tenna-yas. Nni-as: Ffeɣ-d tura win i sɛelfeɣ aseggas d yiwen wass. Win imir ikmes afus-is, ifka-yas yiwet n tubbikt i tkufit-nni tebṭa d iceqfan. Iteddu-d imir ittazzal izehher, lemmi d-iwweḍ ɣer uqcic-nni, nni-as: Ansi tebɣiḍ ad k-d-kkeɣ? Imuqel-d ɣur-s weɣrib, iɛqel-it imir belli d waɣzen-nni i yezla akken mazal aziɣ ur yemmut ara. Imir imir ifhem taluft amek tga. Nni-as: Ttxil-k efk-iyi kra n talwit ad cehdeɣ tlata iberdan, ssin akkin imir bdu ansi ak-yehwa. Waɣzen-nni yettaḍsa deg-s am taḍsa n wuccen ɣer tixsi. Yenna-yas: D aya kan? Atan ad ak-ǧǧeɣ ad tcehdeḍ ma yehwa-yak sebɛa iberdan. Ladɣa akken i d-nenna aɣrib imi ara d-yuɣal deg ṣṣyada, iggar ibelḥurat-is deg texxamt n anda i yerra akken iwaɣezniwen-nni i yezla akken. Iɣar-asen imir i ibelḥurat-is s yismawen-nsen. Ya ḥerrebrab, ya cerrebrab. Anda-ken a tarwa n leǧwad? Bab-itwen aɣrib ata yemmut. Slan-as-d ibelḥurat-nni zdaxel n texxamt. Abelḥart-nni ameẓyan idemmer-d tawwurt-nni tegguma ad teldi. Iɣra-d uɣrib tiɣri tis snat. Ya ḥerrebrab, ya cerrebrab. Anda-ken a tarwa n leǧwad? Bab-itwen aɣrib ata yemmut. Ineggez-d ubelḥart-nni ameqqran ɣef tewwurt-nni, yerẓa-tt din din d tiqeclalin. Iẓdem-d imir itbeɛ-d ṣṣut-nni lemmi d-iwweḍ ɣer waɣzen-nni. Ineggez fell-as abrid, iwwi-t-id deg lqaɛ, isexbabez-it, ičča-t. Deg sya mi d-iwweḍ iṭṭfer-d ubelḥart-nni ameẓyan, tuɣ dayen anagar i d-yufa tiqqi idammen deg lqaɛa, illeɣ-itent. Ɛeddan ibelḥurat-nni kerben-d igiggen deg lqaɛa, aɣrib imir ifsi-d tacekkuḥt-is deg useqqen-nni, yerra imir qbala ɣer yemma-s. Lemmi d-ikcem ɣer wexxam, yufa-tt-id dinna terra iman-is amzun ur teɛlim i kra. Yenna-yas weɣrib: Ɛuhdeɣ-kem a yemma akken ay tesserwaḍ timerẓayin alma sserwaɣ-am-tent. Ur kem-ttnuɣuɣ, ur kem-ttaǧǧaɣ d tamiddurt. Ttɣileɣ d tidet sɛiɣ yemma nekk d tasa-s. A ziɣ ay qessiḥ wul-im ɣer ɣur-i, tesseɣliḍ-d fell-i qawsas. Iɛedda ikker ɣur-s, iẓẓuɣer-itt-id akken s imeṭṭawen, lammi d rrif n lkanun, iqqen-as din iḍarren-is i wakken ur tt-id-ṭṭafar ara. Iffeɣ-d imir, isekkeṛ fell-as tawwurt, yuli yerkeb f uɛudiw-is, ajenwi iɛelleq-it deg ubagus-is, deffir-s ṭṭafaren-tt-id ibelḥurat-is, Iɛzem ad ibeddel tamurt, ad irnu ad ibeddel tudert-is. Izga iteddu iteddu, ttɛeddayen fell-as wussan d wuḍan, lammi yewweḍ ɣer yiwet n tmurt, ibedd f tiɣilt i d-izgan f yimi n taddart-nni. Ibda imir ismuqul akka wala akka, lammi d-iẓra d yiwet n tala yeqquren. Tettbin-as-d ulac deg-s aman, netta d adɣa llan. Aziɣ d yiwet n tnefs am sebɛa iqerray annect-ilatt i ten-iḥebsen. Tettess ayen din n waman, irna tberrek f terga-nni yessawaḍen akken aman ɣer taddart ur ttɛeddayen ara. D lmuḥal ad sen-tserreḥ i waman ad ɛeddin ɣer taddart-nni. Siwa ma wwin-as imezdaɣ n taddart-nni taẓiwa n seksu d weksum, rnan-as yiwet deg teqcicin-nsen bac ad ten-tečč. Akken ay xeddmen kul ass, dɣa ggaren imawlan tisɣarin i d taqcict ara as-fken s nnuba. Aɣrib iqqim ad isteɛfu, ismuqul kan deg wayen ẓẓarent wallen-is, yettxemmim. Kra n teswiɛt kan akka, attaya tetteddu-d teqcict, teddem-d f uqerruy-is taẓiwa teččur d seksu d weksum. Tettbin-d mačči d taqcict kan akka menwala. Deg iceṭṭiḍen-nni icebḥen i telsa akked yemdanen-nni d iɛessasen-nni d-yeddan did-s, tettbin-d kan akka d yelli-s ugellid neɣ d yelli-s n sselṭan n tmurt-nni. Irna anagar d tin kan meskint i d-isɛa d tarwa. Mebla ccek d isem-is i d-yulin deg tesɣart n wass-nni i wakken ara tt-fken i tnefs ad tečč-itt, bac ad sen-tserreḥ i waman ad awmen i tmurt. Lḥaṣun meskint tetteddu kan tettettru. Iẓri-s yeɣleb leḥmali, imeṭṭawen-is ttbanen-d f lebɛid. Lemmi tewweḍ zdat weɣrib, ibedd-d ɣer ɣur-s, isteqsa-tt i wacu mi tettru. Temla-yas-d imir taluft amek tella. Tenna-yas d tanefs am sebɛa iqerray i ɣ-iḥebsen aman deg tala. Tebrek fell-asen ur sen-ttserriḥ ara siwa ma yella nefka-yas lǧefna n seksu nerna-yas taqcict ad ten-tečč. Yal ass akka i nxeddem, ma ur nexdim ara akka ɣ-teǧǧa mebla aman ad nemmet akk i fad. Iɛedda yenna-yas weɣrib, awi-d akka ɣer da lǧefna-nni n seksu d weksum ad tt-ččeɣ ad kkseɣ llaẓ-iw. Terra-yas-d yelli-s n sselṭan, nni-as umbeɛd i tlefsa-nni, amek? Yenna-yas weɣrib-nni, am awi-d kan ɣer da taẓigwa-nni. Talefsa-nni ɣur-i mačči d aɣbel, d nekk ara s-iɣzen aẓekka. Tɛedda imir teqcict-nni tefka-yas taẓigwa-nni n seksu d weksum, issers-itt-id gar iḍarren-is, itett kan iqqar ahda, armi tt-id-yeǧǧa d tiremt, yenna-yas imir i teqcict-nni. Yenna-yas nniɣ-am a weltma, tura nekkin aql-i yusa-yi-d nuddam, ad ɛeddiɣ ad ttekkiɣ ad kendeɣ kra n teswiɛt, d acu ma twalaḍ tanefsa-nni tḥerrek-d, ɣer-iyi-d, sekker-iyi-d. Tenna-yas ihayen. Ihi aɣrib iddem-d yiwen weẓru d aleggaɣ issummet-it, yewwi-t yiḍes, yekcem tanafa n nuddam. Kra n cwiṭ kan akka, tmuqel teqcict-nni, twala yenɛettab uqerruy-is ɣef uẓru-nni yessummet akken. Tɛedda tqeɛɛed-d aqerruy-is, terfed-as-t-id akka acemma, tessukk-d aṭar-is ddaw-as, issummet-d ɣef taɣma-s. Imir i twala tingeḍt ucekkuḥ-is tawraɣt-nni mmugen akken am zzigan n ddheb. Aɣrib imi yeɛya nezzeh, mazal-it yeṭṭes ur d-idkul ara. Ma d nettat teqqim tcennu s yizlan irqaqen, s taɣect fessusen, armi teffeɣ tnefsa-nni. Taqcict Ṛebbi imir tedhec, teggugem, tuta-tt f yimi, ur tessusem ur terni awal. Terra-tt kan imir i lweɛd imeṭṭi, lemmi d-tengi tiqqit deg imeṭṭawen-nni n wudem-is ɣef lḥenk n uɣrib. Dɣa d ayen i t-id-issedkulen. Ildi-d kan allen-is berqent-d ɣef tnefsa-nni, yufa-tt-id lḥal akken kan i tessufeɣ tisiqest-is tzehher. Ikker-d s ddhican s jjiɛran, yenna-yas i teqcict-nni, ad kem-ixdeɛ Ṛebbi, tilaq tečča-kem terna tečča-yi. Yak nniɣ-am sekker-iyi-d, acu umi ur yi-d-tsekkireḍ ara? Ineggez imir weɣrib ɣef tala-nni, issenser-d ajenwi-ines qeṭṭiɛen i tsemsim, ihegga-d iman-is ad tessufuɣ iqerruyen-is ad sen-yezzem yiwen yiwen, dɣa akka i d-nenna tesɛa sebɛa iqerruyen. Akken kan i tessufeɣ aqerruy amezwaru, ittekka fell-as s yiwet n tiyita i yezma-s-t. Terna tessufeɣ-d daɣen wayeḍ kan, ittekka fell-as s yiwet n tiyita i yezma-s-t. Akken akken lemmi yessaweḍ i yezma-s-d setta iqerruyen, iggra-d wis sebɛa ur s-d-iwala ara, yebɛed fell-as. Ad iwesseɛ, ad iwesseɛ, alma yewwet-itt kan ad tt-izgel ur ittaweḍ ara. Iɛedda ineggez ɣer tama-nniḍen i wakken ad d-isseqreb. Taswiɛt kan yeɣli-yas-d yiwen deg isebbaḍen-is ɣer lqaɛa, tuzzel teqcict-nni teddem-it-id tejmeɛ-it ɣer ɣur-s. Aɣrib mi ibeddel amkan, iwala-yas-d i tlefsa-nni akken iwata. Iǧǧa-tt imir lemmi terfed aqerruy-is, netta ladɣa d win i d aqerruy-is ameqqran deg iqerruyen-nni i sebɛa. Tetteddu ad tḥerḥez kan ɣer ɣur-s, md asekkin-is issenta-yas-t gar wallen-is, din din i d-uzzlen qeṭran-is. Tberreq-d allen-is kra n cwiṭ kan akka teɣli imir ɣer lqaɛa temmut. Ikker weɣrib imir iṭeyyer-itt-id ssin deg tala, nserraḥen-d waman imir, feyqen-d d afeyyeq uzzlen deg tregwa. Ma d taqcict-nni, deffir mi teddem asebbaḍ n weɣrib mi s-d-iɣli akkenni, tuzzel ad tessiweḍ lexber ɣer temdint. Ladɣa zwaren-tt waman-nni wwḍen uqbel ad taweḍ nettat. Dɣa mi tt-id-ẓran medden tuɣal-d, qqimen wehmen. Ttemseqsayen merra amek akka-yi. Aman nserriḥen-d wwḍen-d akk ɣer temdint, taqcict tuɣal-d ur tečči-tt ara tlefsa. Aw, d acu i yeḍran akka-yi? Dɣa azgen n yemdanen ruḥen ttagmen aman, azgen nniḍen ṭṭafaren deffir teqcict-nni lammi tewweḍ ɣer tewwurt n ssraya, nenna-d d yelli-s n sselṭan. Akken kan i tekka tawwurt tekcem, yeẓra-tt-id baba-s, yeqqim ula d netta yewhem kter wiyiḍ. D yelli-s, d tasa-s i d-yuɣalen. Tuzzel ɣer baba-s, tger-as iɣallen, akken allen-is mazal ččurent d imeṭṭawen, imeṭṭawen n ddhican akked lferḥ. Tedhec deg wayen ẓrant wallen-is, tefreḥ mi teslek tuɣal-d ɣer imawlan-is ur tečči-tt ara tlefsa. Baba-s ger lewhama d lferḥ yenna-yas: "Lɛeslama-m a yelli, lḥemdullah mi d-tuɣaleḍ, ini-aɣ-d d acu i yeḍran, amek akka-yi?" "Talefsa dayen temmut a baba, yekfa lhemm n tala," i s-tenna yelli-s. Baba-s qrib ur yumin ara. "D acu i tt-inɣan akka a yelli? Illa wi s-izemren i tlefsa?" Terra-yas-d. Tenna-yas d yiwen wergaz tzad fell-as tezmert, igzem-as sebɛa iqerruyen-is i tlefsa-nni lammi tt-yenɣa. Atay usebbaṭ-is iɣli-yas-d, ddmeɣ-as-t-id mi yettemɣebɣab akken d tlefsa-nni. Tessken-as-d asebbaṭ-nni. Mi d-yesla s umeẓẓuɣ-is, yeẓra s tiṭ-is asebbaṭ-nni, yumen-itt, dɣa issen yelli-s ur teskiddib ara. Indeh imir sselṭan i yiqeddacen-is ad heyyin tameɣra n sebɛa wussan ur tettfak ara, deg lferḥ mi temmut tlefsa ifuk weɣbel n tala, yenna-yasen ma d win i tt-yenɣan akken tlefsa-nni isellek-d yelli deg lmut, atan ad yuɣal ula d netta d sselṭan, ad sṭulteɣ ad s-fkeɣ yelli. Lḥaṣun yeffeɣ uberriḥ deg temdint-nni, slan akk i medden, aṭas deg-sen i iṭemɛen. Ma d aɣrib ikcem ɣer temdint-nni d amsebrid kan, ur s-tewqiɛ ara akk deg wayen yeḍran. Izga yettɣamay deg lǧameɛ imi ur yufi ara anda ara yerr. Azekka imir tebda tmeɣra, sselṭan iɛreḍ-d medden merra. Ttasen-d akk medden tetten, deffir imensi ttferrijen ayen issedhawen, iɛezzamen, icennayen, iṭebbalen. Akken daɣen i d-sennin irgazen iman-nsen wa deffir wa, i wakken ara qisen asebbaṭ n win inɣan akken talefsa i menhi mi ara d-izg. Dɣa mačči d yiwen neɣ d sin i d-ittasen, yal yiwen iqqar-as d nekk i tt-inɣan tnefsa-nni. Ma d taqcict-nni, win ara d-yawḍen ɣer ɣur-s kan ad s-tini mačči d win. Yeqqim sselṭan imir yewhem. Tameɣra truḥ ad tfak ur d-iban bab usebbaṭ-nni, win inɣan akken talefsa-nni, d win i yestahlen ad s-ifk yelli-s. Isteqsi iqeddacen-is, nni-as ruḥet ṛatilet akken iqwem ma yella ur tettum yiwen. Rran-as-d iqeddacen-nni, nnan-as a sidi sselṭan ur neǧǧi yiwen, irgazen n tmurt-ayi-nneɣ merra usan-d qasen. Lɛanna ara d-iggra yiwen wergaz d aɣrib akka d abuhali, nettak-as seksu deg lǧameɛ, ur neḥṣa ara d win ara inɣen talefsa-nni, d lmuḥal. D yiwen n buclaḥ kan akka-yi ṭṭafaren deffir-s sin ibelḥurat, ittbin-aɣ-d d amehbul maḍi. Iɛeggeḍ-d fell-asen ugellid-nni, yenna-yasen ruḥet awim-t-id, d amehbul neɣ d ameḥduq, yak nniɣ-awen ur ttaǧǧam yiwen. D ass-ayi d aneggaru deg tmeɣra, ilaq ad d-ibin wayi. Ruḥen imir ɣer ɣur-s ɣer lǧameɛ, wwin-t-id, yewweḍ-d kan taqcict-nni tecmumex s taḍsa, tger ɣer usebbaṭ-nni teddem-it-id, tessels-as-t, tqas-as-t, yezga-yas-d swaswa. Tenna-yas rnu seknu tura aqerru-k ad ẓreɣ yiwet n tɣawsa, yiwet n lḥaǧa. Yessekna-yas-d aqerru-is kan, teẓra-d tingeḍt-nni neɣ tacenguḍt n ucekkuɛ-is yellan am zzigan n ddheb. Tin tɛeyyeḍ imir, tenna-yas a baba d wa, d wa, d netta i yenɣan tanefsa-nni, ɛeqleɣ-t. Yan iḥeḍren akk dinna jeɛqen, uqɛen-tt imir ilewlawen din deg ssraya-nni. Sselṭan imir issuter deg-s ssmaḥ, imi t-ǧǧan acḥal deg wussan deg lǧameɛ ur s-d-ɣrin ɣer tmeɣra. Isteqsa-t daɣen ma yezweǧ, yenna-yas ur zwijeɣ ara. Yenna-yas sselṭan ihi daɣ atan yewwi-k-id Rebbi, atan ad ak-sṭulteɣ ad k-fkeɣ yelli, d kečč i yuklalen, d kečč i yestahlen. Wa ternuḍ ad tuɣaleḍ deg wass-a d asawen kečč d sselṭan, nekk d sselṭan, ad nemmag d iṭulan alamma d asmi ara nemmet. Tqebleḍ akk aya? Yenna-yas uɣrib ih ayen, ur nuksan ara, in-as i yelli-k ma teqbel. Imir imir indeh sselṭan ad tkemmel tmeɣra sebɛa wussan nniḍen, imi tameɣra-nni tamezwarut n tnefsa mi temmut uɣalen-d waman, tameɣra-yi d tameɣra n zzwaǧ n yelli-s. Sselṭan yefka-yas i uɣrib imir yiwet n ssraya i s-iwulmen, yerna yebṭa cci-ines d lmelk-is gar-asen deg sin did-sen. Azgen yefka-yas-t i uɣrib, azgen iǧǧa-t i netta. Deg mi yella uɣrib d aḥeggas d amenṭar i tamurt tettak-it i tmurt, wi s-yennan ad yuɣal ass-a d sselṭan. Iṭes-is deg leḥrir yelluktan, učči-ines deg yal asafar bninen yelhan. Xersum sɛeddan-d kra wussan d iẓidanen am tament, ttemsefhamen netta d tmeṭṭut-is, mmezgen-d d aya kan. Akken akken, lemmi d yiwen wass kan testeqsa-t tmeṭṭut-is ɣef imawlan-is ma la mmuten neɣ ddren. Tenna-yas ala, ɣur-i tamɣart yemma mazal-itt tedder, lameɛna ǧǧiɣ-tt tettili iman-is. Yerna yeḥka-yas-d merra ayen i yesɛedda yid-s, almi d tadyant-nni s-texdem akken mi tweddef-it i waɣzen ad t-ičč. Tenna-yas ihi d ayen ay yestahel i s-xedmeɣ. Tameṭṭut ay yuɣ akka yelli-s n sselṭan, ḥnin i wul-is nezzeh. Deg mi s-d-yemla taluft-nni tegguma s-teṭṭixer, yal ass tnehhu-t ɣef yemma-s. Tenna-yas lawed d yemma-k, teǧǧa-k-id, trebba-k-id, tenḥaf fell-ak, ɣas teɣleḍ ilaq ad tqileḍ, ilaq ad tuɣaleḍ ɣur-s ad s-tsamḥeḍ. Xersum tettezzi-yas kan lemmi tt-id-terṭeb-it tergagi tasa-s, ikker imir iddem ajenwi-ines, yuli f uɛudiw-is, d abrid ɣer wexxam anda yeǧǧa akken yemma-s. Dɣa yewwi yid-s aɛwin, yerna kra iceṭṭiḍen ara s-issels i yemma-s. Idda, idda, idda alammi yewweḍ ɣer wexxam-nni, anda i tt-yeǧǧa i tt-yufa ur truḥ sani. Yufa-tt tekka ɣef lɛula-nni akk tečča-tt ur d-teǧǧa acemma. Yerna yufa-tt daɣen deg yir ḥala, llaẓ, inǧan, ula d ṣṣifa-s tessedhac, lemmi drus tilaq ur tt-iɛqil ara. Iɛedda imir ifka-yas tečča, isseḥma-yas-d aman tessared, yerna yefka-yas-d iceṭṭiḍen ara tels, iwwi-yas-d tiqendyar d ticebḥanin d tixlafin, mi tent-telsa tuɣal d tayeḍ. Tenna-yas ay akker fell-am tura yemma ad tuɣaleḍ ɣer lɛezz. Mmi-m yuɣal d aḍeggal n sselṭan, ma d nekk deg tama-inu sumḥeɣ-am merra ayen iɛeddan. Issuli-tt, isserkeb-itt-id imir f uɛudiw, ma d netta yeṭṭafar-d f uṭar, ajenwi-ines deg ufus-is, anda i iwala azrem ad s-ikkes aqerruy ad t-ineɣ. Lameɛna tamɣart-nni ziɣ mazal ur tecɛif ara. Tendeh tciṭent seg tqerruyt-is, tenna-yas. Tenna-yas a mmi, wellah ar bɣiɣ ad dduɣ kra f iḍarren-iw, ɣur-i ddeqs ay ur ddiɣ fell-asen. Ihi iɛedda uɣrib mmi-s, isṭer-itt-id ad teddu f iḍarren-is ɣef lqaɛa. Ma d netta yuli irkeb f uɛudiw-is, netta akken iteddu, mazal ittkemmil akken anda s-d-iban wezrem a s-iqerṭ aqerruy. Imi as-tenna ziɣ, kra yellan d tqerruyt n wezrem i d-issent yemmi-s, tinna truḥ ad tt-id-leqṭ-itt, ad tt-id-tejmeɛ-itt, lemmi wwḍen ɣer wexxam tuɣ tejmeɛ-d azal n tkemmust. Lemmi d-rsan ar wexxam kkan-d tawwurt, isemlal yemma-s akked tmeṭṭut-is, uɣalent ttidirent lwaḥi deg yiwen n wexxam. Dɣa tislit-nni tettqadar-itt, tettcawar-itt, ayen i d-imenna wul-is ad tečč-it, ad tessenday iqeddacen ad s-t-id-swejden. Ma la d aɣrib akken i yuɣ tanumi deg zik-is, lewqat n stifan-is ittawi irfiqen itteffeɣ ɣer ṣṣyada. Akken akken, armi d yiwen wass, tamɣart-nni tfures tuffɣa n mmi-s ulac-it deg uxxam, tɛedda tenna-yas i teslit-is. Tenna-yas: "Awah telliḍ a yelli, wellah ar bɣiɣ ad greɣ akka afus-iw ad qedceɣ, ɛyiɣ deg tɣimit, eǧǧ-iyi ass-a nekk ara s-d-iberzen usu n mmi." Tenna-yas teslit-is: "Ulac aɣilif a yemma, akken i m-yehwa." Ihi tislit-nni teǧǧa tamɣart-is ad truḥ ad s-tberz usu n mmi-s, settut n temɣart-nni ziɣ theyya-d ad texdem tawaɣit. Tɛedda ɣer ufniq, textar-d usu d tduli s yiniten yemgaraden neɣ s les couleurs ixulfen i wakken ur d-ittbin ara deg-sen ssem. Ssin akkin, teddem takemmust n tqerruyin n izerman i tejmeɛ akken deg ubrid mi tetteddu, tettaddam tiqerruyin n izerman, tẓemmihent yiwet yiwet, tessengay-d ayen illan deg-sent d ssem, tezzuzur-it-id f wusu-nni n mmi-s. Ɣer taggara, terra fell-as taduli akken ur s-ittfiq yiwen. Armi d tameddit, mi d-yuɣal weɣrib deg ṣṣyada, yufa-t-id lḥal yeɛya nezzeh. Iruḥ qbala ɣer texxamt-is ad issers aqerruy-is ad iṭṭes kra n cwiṭ ad isteɛfu. Akken kan i yessers aksum-is ɣef wusu-nni, ssem-nni ikeččem kra kra uksum-is lammi yewweḍ ɣer iẓuran-is. Drus kan akka iruḥ deg-sent ur d-iwwi ara s lexber i yiman-is. Kra n cwiṭ kan imir, tameṭṭut-is truḥ ɣer urgaz-is ad t-testeqsi ma yella kra ibɣa ad t-ičč ad t-yerr gmi-s. Tendeh-as, tendeh-as, yegguma ad d-irr awal. Tqerreb ɣer ɣur-s terwa huzz deg-s, tettḥerrik-it kif kif. Tserreḥ-as imir s leɛyaḍ d iɣewwiten: "Aɣrib yemmut! Aɣrib yemmut! Aɣrib yemmut!" Ur iɛeṭṭel ara lexber yeffeɣ yekka-d akk ddunit. Mi yesla sselṭan idhec am win i t-iwten s useffud. Indeh imir i wat issirden ad t-imeṭlen. Ma d tamɣart-nni n ǧahennama teqqed-as i wul-is deg tiget n tismin. Tasurt tesɛi-tt ɣur-s amzun mačči d mmi-s. Imi ara tili gar medden tettarra iman-is am akken iɣaḍ-itt mmi-s tettraw fell-as. Nettat ladɣa ayen i tencerreh, deg wul-is fran-tt. Ma la d aɛudiw-is d sin ibelḥurat-is, tuɣ yufa-hen-d lḥal deg lkur imi d-yuɣal deg ṣṣyada. Ttwaḥebsen dinna ur ḥḍiren ara i wayen iṭran d uɣrib bab-itsen. Lameɛna lmal isɛelm-as Rebbi amzun sraḥen-tt. Deg mi ayen issekcem uqeddac n uɣrib yerra-d fell-asen tawwurt akken ay nsan ur ččin ur swin. Armi d azekkuya, mi iɛedda yiwen wass deffir tmeṭṭent n weɣrib, iruḥ ɣur-sen uqeddac-nni itteddun akken d weɣrib ad hen-d-issufeɣ ad hen-yawi ɣer lexla. Akken kan i d-ildi tawwurt-nni, widak zzenttren ffɣen-d s tazzli. Aqeddac-nni imir iṭṭfer-ihen-d ɣer deffir, widak ttazzalen win iṭṭafar. Akken akken lammi wwḍen ɣer uẓekka n weɣrib, aziɣ sraḥen-tt-id. Aɛudiw-nni imir ibedd ɣef tedmert uẓekka-nni, ibda inexxeb neɣ ikerreb-d akal-nni uẓekka s iḍarren-is, iṭeyyer-it-id. Iɣaz-d s iḍarren imezwura, iṭeyyer-d s iḍarren ineggura. Iɣaz-d kra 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 lammi yewweḍ ɣer lǧetta n weɣrib, yufa-t akken yemtuttel deg lekfen d amellal. Ijebbed-it-id imir s tɣennusin-is akken s lekfen-nni lammi t-id-issuli nnig wakal. Armi t-id-iṭelleq imir f lqaɛa kan ččurent-d wallen-nsen netta akked ibelḥurat-nni amzun d imeṭṭawen ay ttrun. Ma la d aqeddac-nni d-iṭṭfren akken, dayen ffɣen-tt idammen ur s-d-iggri kra. Deg tiget n tugdi ur yezmir ad immeslay, ur yezmir ad irwel, iqqur s ubaddid yesmuqul. Dɣa deg teswiɛt-nni kan, anta i snat n tzermemmuyin ɛeddant-d zdat-sent, ttnaɣent, ttmeɣṭalent. Taswiɛt kan tḥerrek-as yiwet i weltma-s, tefka-yas tiyita tenɣa-tt. Dɣa lmal agugam way-ar-asen sɛan tutlayt ttemsefhamen. Ikker yiwen deg ibelḥurat-nni yenna-yas i tzermemmuyt-nni. Nni-as: "Aha tazermemmuyt, atan tenɣiḍ weltma-m." Tin terra-yas-d. Nni-as: "Ttru kan kečč ɣef wayen i tettruḍ. Uma nekki, illa s wacu ara d-rreɣ weltma ɣer ddunit. Ssneɣ taḥcict i d-ittarran tarwiḥt." Truḥ tzermemmuyt-nni imir tewwi-d taḥcict-nni, tessuleɣ-as i weltma-s, tettḥaya-d kra kra kan tuɣal tekker-d. Aqeddac-nni yeqqim ittxeẓẓir kan. Ma d ibelḥurat-nni, jeqqmen s uqemmuc-nsen lekfen-nni sɣersen-t-id, bdan imir ttellɣen deg uksum n weɣrib, ttsummun-as-d ssem-nni deg uksum-is kra kra s nnuba. Ad llɣen ad summen alma yeččur-d yimi-nsen, ad qelben akken ad d-mɛuqqen ad t-id-rren. Akken akken ttsummun ttarran, ttsummun ttarran, almi d ayen ssazedgen-tt-id, llɣen-as-d merra ssem-nni yellan deg lǧetta-s. Ruḥen imir wwin taḥcict-nni d-ittarran akken tarwiḥt mi tt-ẓran ɣer tzermemmuyt-nni, sulɣen-as-tt daɣen i weɣrib, taswiɛt kan yuki-d yekker-d. Ma la d aqeddac-nni d-nna akken yeqqim yettxeẓẓir dinna yesbijjiw, allaɣ-is ur yewwi ara ayen ẓrant wallen-is. Deg lexber lammi yeḥbes wul-is yeɣli yemmut din din. Ikker-d imir ɣur-s weɣrib, issared-it, ikffen-it, yemṭel-it din deg uẓekka-nni n yinsi yakan. Yuɣal-d imir ɣer lqecc uqeddac-nni, yeddem-it-id yelsa-t, yuli imir f uɛudiw-is, yuɣal-d s-yes ɣer uxxam-is, ibelḥurat-nni ncerrahen ṭṭfren-d deffir-s. Akken kan i d-ikka tawwurt teẓra-t-id yemma-s, tin teldi tɛebbuḍt-is texleɛ tuta deg leḥnak-is. Iɛedda inna-yas weɣrib: "Abrid-a wellah a yemma ur teslikeḍ. D aya ɣer wacu i kem-d-wwiɣ, yak? Wwiɣ-kem-d ɣer lxir d lɛezz i wakken ara iyi-tenɣeḍ. Ass-a wellah ar temmteḍ, aqerruy-im ar ttɛellit yelli-s n sselṭan dinni ɣef lkanun. S ufus-im d yiɣil-im ara tettḥerrik iɣed." Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Tsellkeḍ abrid-ayi daɣen. A wi k-yufan d tiyita ur k-d-nettarra." Iɛedda imir iqqen-itt s umrar ɣer tbard uɛudiw-is, yuli imir f uɛudiw-nni inher-it, izzuɣur izzuḥub deg-s. Lḥaṣun izzi-d s-yes merra i temdint-nni tazniqt tazniqt. Armi d ayen i tt-isseḥfa temmut, aksum-is imecc-it merra wakal. Yuɣal-d imir s axxam, iḥuzz-as-d aqerruy-is, irra-t dinni ɣef lkanun, irna yezm-as-d afus-is d yiɣil-is, irra-hen d aɣemǧa s wacu i ttḥerriken s-yes mirruj. Ayen i d-yeggran imir deg ugerbuz-is, imṭel-it deg wakal. Dɣa tameṭṭut-is tbedd tettferrij ur ttḥuddi-tt ara, imi teẓra tamɣart-is testahel ayen i yeḍran did-s, d nettat i tt-id-iwwin. Ihi ɣas akken diri-tt taggara n tmacahut-agi, tesseqraḥ ulawen, tgezzem tasiwin, d acu kan tesmektay-d medden d acu i teswa tarwa, i wakken tiyemmatin d imawlan ad bedden ɣer lɣur-sen ɣef temẓi d temɣer. Akken tarwa-nni daɣen ad afen wara hen-d-inhun, ad bedden ɣer imawlan-nsen, ur iẓeṭṭ ara ccer deg wulawen-nsen, ur ttaṭṭafen ara zi-sen cceḥna ma yella kra wi sen-xedmen wayen n diri deg temẓi. Tamacahut-iw iɣẓer iɣẓer, nniɣ-tt-id i uqeṣṣer, a wi yufan agazu n ttmer, ad t-nečč am akka nhedder.